San Francisco, USA. Sorry lang, lag lang kung may time. Parang gusto ko mag-drive sarap mag-drive Yan, dito. yan o. USA. Wala, parang nasa Cebu lang din. Ganito. Bro, iba na pag nasa labas na. Oh, nindot na kayo diri sa medyo tugnaw gamay. Mga t-shirt nila dyan, ano? Ha? Mahal din. Tama lang. Kaya mo yung pangalan Yung pangalan. Ano ba yung pangalan na yun? San Francisco Bridge. Kaming bridge. Kala ko bench, parang mga ganun. Magandang quality yung tela niya. Maganda yun pag isuot mo sa Pinas kasi malambot ba? I mean manipis lang. Maganda Malamig yung ano, ganun Maganda yun, kakita. Foggy yung Golden Gate Bridge, hindi makita oh. Sayang, napaka-fog. Golden Gate Bridge, San Francisco, USA. Asa ko pa yung ni. Lakaw lang. Oo. San Francisco. At mga signature shops lang, daghan. Dagan ko kay signay walking diri dakpunta. Ito yung San Francisco, USA. Gala-gala lang. Ay, kapig lakaw eh. Taxi ko ron pa dong barko uli. Ito, mga eskinita. Signature stores here. There we go. Kung ay kwarta, nindot unta i-shopping. No, wala may kwarta, nakaw-lakaw lang. Tagas building diri eh. Tagas kayong building diri. Mga building, tagas kayo. Yan. Yan, San Francisco yan. Ito yung San Francisco downtown.
Ganda. They have one. Yeah. Wow, they had some red cloth. Dagan ko kay ngita kong taxi. Sagsaag yung kuha ron. Asa na yung mga taxi eh. Biyaan ko sa barko ani ron, biyaan yung kuha ron. Laag pa more.